ang thangmani wa thangman log logi no ang phaja tani bage notice rakha ang to par na riya bla sung to par na riya ke tani bage notice rakha noi ang phaja aro panchayat phaja bo sawa ahili sawo bo sawo aro thani bidun aro thani engkake ang phaja bidun aro phaja ang sung phaja bono sar ana batam nai di kagojo ang to ha bono nawi sang nok tangmani ha 2 lakh te ka nawi che ang ko tango nok tango ni nok dalan ma ya hin chawo ang sakata bu니 duwan ni ba mayin thong ni ni nok bong thong noi saja tango sa ha ang nong no na chingmang lia ha ong gai nai bondo no rang 2 lakh te ka nawi nai ang tang khanok a sobai to an nok batil khana ko ja ha ni bumung to tong i tonggo nok ma jai ko no ha jai ko no phai che ani babun bumung khui nai chini nok ni bumung khui nai o ko oro tonggo i ko i ang sai ro holia ang sai ro holia ta นี่ก็ไหนเป็น ang sai ang sai ro holia ang sai ro holia ta tam wi ma yang na ko lai ang saka bidu no ani bodolan bondol ma thunai ning ha ke ni chaka ani bodolan no bondol ha ani bodolan no kara lagi ani nok nok ba ani bondol ma thunai chak nang lang chala ko ti no ani logi tang moni ani para nang sangka bisa thanya ke sa ani karan borok no nang sung nai de bo sawo afro sawo tam ngai taka nok ke maya dala nok ke maya nang ka sa bondol ma ja tang tong la ka nya ja tang tong abo sung sai ma ja ni sa tam goi bupro no notice re ha body no do notice re usakang go adino sa tari phong ke obo no bungka ang saya kata nongka atuk din ke chebo bandino ru yo anoka nong baket din ke chebo o ka zoru phai la chuna bu la chuto ge klayoi nong baket ru phai charam jata ni mane putra hatoi kang phaka samsaya ta bungka secretary dere musung no ha nuk sebatil kayo phaji ang ka sebrang na hi jong ang kon tini o ko da secretary dere no notice re nai secretary ru yo bumung tam sai de ma ha abun bung tam se kam tan ako samir palpo angka bung sing jaja baba ya ang sono ko koroi ali nok no photo bui borui ma photo banai ke sabo ha bon khogui buyo phaji no nang sai me photo jung sai chi ma ya sa bu dala nok kholi jong ha video ba nke no ali bosan nok ang saka video yo no ta kutu ba de ang saka video no sar ani nok soy ha jespan nong kha ani bosan nok le jila phila sar bono ani man thai man na ngo ani bosan pa nang ro nai ang kon a ha ya ble ration card ba ja ngo ration card king no than ja no ang ke omo lo semane bu pro lo ani bu mung tong man ni no ning san no ro na nai ni ka tang bo ning san no ro na cha di anh nó sai rồi đấy hả anh bung nó bạt thì khai ơi đừng xăm nó rồi nó nói photo bui puru o je photo bui ya de no no ko thang photo bui puru ke nang no ka tong cứ anh sai mấy vậy ke nang a secretary ne sang ka sa anh sai mấy vậy mất hàng hụt rồi hắt anh tòng quá còn gì đó nang a video no ka kok sa ka sa anh sai cả video tam han sa pro bố đê hai phần nó đã là nó ta cả con cái mắt mai vậy ông con sống can cả ke nang sa sang ka sa tang ngai ma ya nga bom tin yom ro kon si sang ka tăng người mai cái anh ya phẳng thách thì sau phải rồi anh chồng cái anh này bữa khá anh ở cái nhà cái tam bài bị vui ông ta hay dùng mai ya anh sao cái bọn nó hả ya phẳng sai mấy ya bলে hả nó được sai mấy na bà cái nó sai mấy yang cái bà cái nhục đi sau phải cha tại khó sai anh cái hiện tượng nó đã mang khắp nữaนี่ตรงกลางเขาก็ตานุติสมังขันก็มามันต้องซึ่งตึ้ง nang tam nai ta bo nang tam nai อังเด้นอกนายนอกนายนอกกลัวอันนี้มันเป็นมันอันนี้มันเป็นมันหนังเลยอันนั้นวิดีโอนาชิตรงนี้ก็เต้าคำใช้มันนะอันนั้น
Ani man te man na ngai yang sai dong.